ráno a my vyrážíme v 6 hodin, no 6:45 že. Vyrážíme směr Mombasa letiště, protože v 7:30 tam přiletí druhá část týmu, který nám vezou nějaký díly a nějaký detaily, které jsme ještě vychytali a potřebovali. Takže se s nimi jedeme pozdravit, ty spí na jiném hotelu, někde uprostřed Mombasy a jedeme jim říct harmonogram, kdy mají být ve Vipingu na slavnostním startu, který je zítra. Oni totiž spějí na hotelu uprostřed Mombasy, protože s náma při závodě pokračují jenom 3 dny, pak se vrací zpátky do Mombasy a pak zase na poslední 2 nebo 3 dny závodu se k nám vracejí. Tak celkově jedeme pozdravit a vzít si od nich ty náhradní díly, co vezou. Budeme topit. Zadní nebo Zadní. Jdeme furt na ručně fixy, ne? No, fixy, no, sorry. Díky. Tak my jsme teď přivítali druhou část naší výpravy. Obrali jsme o všechny náhradní díly, které nám přivezli a teď frčíme zpátky k nám na hotel, aby jsme dodělali auto, nebo respektive vylepšili detaily, které jsme chtěli a byla tam možnost je z Čech přivést, tak to jdeme celý doklepnout a odpoledne snad k bazénu a zítra nás čeká slavnostní start v 9 hodin. U nás to bude 7 hodin. A budete to moct sledovat online na stránkách Safari Rally, který prolog i slavnostní start budou mít přes livestream. I firma Askme vám přivezla telepořad, zabýváme se dopravou a děláme zemní práce. Naše firma v tomto oboru figuruje asi 6 let, máme kolem 28 aut, vozíme asfaltové směsi, děláme komunikace, výkopovou zeminu, vyvážíme deponie, navážíme štěrky, zavážíme pískama obalovny a betonárky. Ahojte, tak máme za sebou vlastne hlavný meeting pred pretekmi s Lloydom, s Glennom, s jazdcom, spolujazdcom a s manažérom. Rozplánovali sme vlastne, ktoré servisné autá budú na ktorých, prítomné na ktorých servisoch a preberali sme všetky detaily. Takže verím, že sme si všetko veľmi dobre zorganizovali a bude to fungovať. V sobotu je vlastne prolog, na ktorom sa autá vlastne ukážu len na krátkych rýchlostných skúškach. No a potom nasledujú už tie riadne stage. Prvá rýchlostná skúška má okolo 100 km a vlastne pre nás je dôležité rozvrhnúť, ktoré servisné auto bude na konci ktorej rýchlostnej skúšky, pretože oni sú vybavené vlastne skoro rovnakým vybavením, náradím a súčiastkami, ale nie úplne, čiže to si vlastne jazdec na jazdcovú žiadosť sme vlastne tie autá vybavili. A preto je dôležité, či tam bude mobilný servis 1 alebo 2. No a proste tento závod sa proste odlišuje od našich v Čechách alebo na Slovensku tým, že je veľmi dlhý a ten servis funguje trošku inak. Napríklad nie je problém, keď sa autá servisujú dlhšie ako tých 20 minút, ale ten jazdec to musí potom dobehnúť. Takou ďalšou vecou, ktorá sa na normálnej rally vlastne nesmie, ale na Safari Rally áno, je, že to auto sa môže tankovať aj servisovať mimo servisnej zóny, pokiaľ to nie je na rýchlostnej skúške, ale je to na prejazde. Takže sú to určité špecifika, ktoré sú aj pre nás nové a bolo dôležité ich prediskutovať. Je to dlhý závod,
je dôležité to mať celé vymyslené a aby všetci tomu rozumeli.